dans mon cœur. Il pleure dans mon corps comme il pleut sur la vie. Quelle est cette langueur qui pénètre mon corps? Au bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un corps qui s'ennuie. Oh, le chant de la pluie, il pleure sans raison, dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison, ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon corps a tant de peine. Mon école de Pierre Camara, mon école est pleine d'images, pleine de fleurs et d'animaux. Mon école est pleine de mots que l'on voit s'échapper des pages, pleine d'avions de paysages, de trains qui glissent tout là-bas, où nous attendent les visages, des amis qu'on ne connaît pas. Mon école est pleine de lettres, pleine de chiffres qui s'en font, grimper du plancher au plafond, puis s'envolent par les fenêtres. Plein de jassandoyis, plein de haïkus qu'on sème. Ils fleurissent chaque semaine, dans un pot et dans nos cahiers. Ma classe est pleine de problèmes, gentils au coca quelquefois. De chansons, de vers, de poèmes, dont on aime la jolie voix. Plein de contes et de rêves, blanc ou rouge, jaune ou vert, de bateaux voguant sur la mer, quand une brise les soulève. Matin d'octobre, d'après François Copé. C'est l'heure exquise et matinale que rougit un soleil soudain. À travers la brume automnale tombent les feuilles du jardin. Leur chute est lente, on peut les suivre du regard en reconnaissant. Le chêne a sa feuille de cuivre, l'érable a sa feuille de sang. Les dernières les plus rouillées tombent des branches dépouillées. Mais ce n'est pas l'hiver encore. Une blonde lumière arrose. La nature est dans l'air, tout rose. On croirait qu'il neige de l'or. Chaque enfant qu'on enseigne, de Victor Hugo. Chaque enfant qu'on enseigne est un homme qu'on gagne. 90 voleurs sur 100 qui s'autobannent ne sont jamais allés à l'école une fois. Ils ne savent pas lire et signent d'une croix. C'est dans cette ombre-là qu'ils ont trouvé le crime. L'ignorance et la nuit qui commence la bine. Aura un peu la raison, l'honnêteté périt. Dieu, le premier auteur de tout ce qu'on écrit, a mis sur cette terre où les hommes s'entivent, les ailes des esprits dans les pages des livres. Tout en ouvrant un livre, il trouve une et peu. Planer là-haut, en l'âme en liberté se meut. L'école est sanctuaire autant que la chapelle. L'alphabet, que l'enfant avec son doigt épelle, contient sous chaque lettre une vertu. Le corps s'éclaire doucement à cette ombre lueur. Donc au petit enfant, donne le petit livre, marchez la langue pour moi pour qu'elle puisse vous suivre. J'écris d'après Geneviève Rousseau. J'écris des mots bizarres, j'écris de longues histoires. J'écris juste pour rire, des choses qui ne veulent rien dire. Écrire c'est jouer, j'écris le soleil, j'écris les étoiles. J'invente des merveilles et des bateaux à voile. Écrire c'est rêver, j'écris pour toi, j'écris pour moi. J'écris pour ceux qui liront et pour ceux qui liront pas. Écrire c'est aimer, j'écris pour ceux d'ici et pour ceux qui sont loin. Pour les gens d'aujourd'hui et pour les gens de demain. Écrire c'est vivre. D'après Jacques Prévert, c'est un mardi vers 4 heures de l'après-midi, au mois de février, dans une cuisine, il y a une banque qui vient d'être humiliée. Au fond d'elle-même, quelque chose qui était encore intact vient d'être abîmé, saccagé. Quelque chose qui était encore vivant et qui silencieusement riait. Mais on est entré, on a dit un mot blessant à propos d'un objet cassé. Et la chose qui était encore capable de rire s'est arrêtée de rire à tout jamais. Et la bonne reste figée, figée devant l'évier. Puis elle se met à trembler, mais il ne faut pas qu'elle commence à pleurer. Si elle commençait à pleurer, la bonne a tout faire et c'est bien qu'elle ne pourrait rien faire pour s'arrêter. Elle porte en elle une si grande misère, elle la porte depuis si longtemps. Comme un enfant mort, mais tout de même encore un petit peu vivant. Et c'est bien que la première larme versée, toutes les autres larmes viendraient. Et cela ferait un tel vacarme qu'on ne pourrait le supporter et qu'on la chasserait et que cet enfant mourrait tout à fait. Alors elle se tait. Après la bataille, d'après Victor Hugo. Mon père, ce héros au sourire si doux, suivi d'un seul ousard qu'il aimait entre tous, pour sa grande bravoure et pour sa haute taille, parcourait à cheval le soir d'une bataille.
le champ couvert de morts sur qui tombait la nuit. Il lui sembla dans l'ombre entendre un faible bruit. C'était un Espagnol de l'armée en déroute qui se traînait sanglant sur le bord de la route, râlant, brisé, livide et mort plus qu'à moitié, et qui disait à boire par pitié. Mon père ému tendit à son ousard fidèle une gourde d'eau qui pendait à sa selle et dit: tiens, donne à boire à ce pauvre blessé. Tout à coup, au moment où le ousard baissait, se penchait vers lui l'homme, une espèce de mort, saisit un pistolet qui l'étreignait encore et vise au front mon père en criant: caramba! Le coup passa si près que le chapeau tomba et que le cheval fit un écart en arrière. Donne-lui tout de même à boire, dit mon père. Balade à une inconnue. On recherche une dame dont personne ne connaît l'âge. Si elle n'a que 20 ans, la vie l'aura marquée de ses sillons. Si elle n'a que 100 ans, les printemps auront effacé ses rides. Si elle n'a que 1000 ans, l'espoir est la source de son cœur. On recherche une dame dont personne ne connaît l'âge. À combien de frontières les fusils l'ont arrêtée? À combien de conférences est-elle restée en parole? Combien d'hommes politiques ont rêvé d'elle rien que rêver? On recherche une dame dont personne ne connaît l'âge. Elle parcourt tous les continents, de jour comme de nuit, parlant toutes les langues. Si vous la rencontrez, oh vous les enfants du monde, prenez-la par la main, pour qu'elle habite enfin le monde. Son surnom est fraternité, son prénom est justice, son nom est paix. Les feuilles mortes d'après Jacques Prévert. Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux quand nous étions amis. Dans ce temps, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié. La chanson que tu me chantais, c'est une chanson qui nous ressemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Et la vie sépare ceux qui s'aiment, tout doucement, sans faire de bruit. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Et la vie sépare ceux qui s'aiment, tout doucement, sans faire de bruit. Partir, d'après Cécile Chabot. Partir, aller n'importe où, vers le ciel ou vers la mer, vers la montagne ou vers la plaine. Partir, aller n'importe où, vers le travail, vers la beauté ou vers l'amour. Mais que ce soit avec une âme pleine de rêves et de lumière, avec une âme pleine de bonté, de force et de pardon. S'habiller de courage et d'espoir et partir, malgré les matins glacés, les midis de feu, les soirs sans étoiles. Raccommoder s'il le faut nos cœurs comme des voiles trouées, arrachés au mât des bateaux, mais partir, aller n'importe où et malgré tout, mais accomplir une œuvre et que l'œuvre choisie soit belle et qu'on y mette tout son cœur et qu'on lui donne toute sa vie. La croisade des enfants de Jacques Higelin. Pourra-t-on un jour vivre sur la terre, sans colère, sans mépris, sans chercher ailleurs que fond de son cœur la réponse au mystère de la vie, dans le ventre de l'univers. Des milliards d'étoiles naissent et meurent à chaque instant, où l'homme apprend la guerre à ses enfants. Je suis trop petit pour me prendre au sérieux, trop sérieux pour faire le jeu des grands, assez grand pour affronter la vie, trop petit pour être malheureux. Verra-t-on enfin les êtres humains rire aux larmes de leur peur, enterrer les armes, écouter leur cœur, qui se bat pour la vie, dans le ventre de l'univers. Des milliards d'étoiles naissent et meurent à chaque instant, où l'homme apprend la guerre à ses enfants. Je suis trop petit pour me prendre au sérieux, trop sérieux pour faire le jeu des grands, assez grand pour affronter la vie, assez grand pour être malheureux. Sonnet d'après Alfred de Musset. Il faut, dans ce bas monde, aimer beaucoup de choses, pour savoir après tout ce qu'on aime le mieux. Les bonbons, l'océan, le jeu, l'azur des cieux, les femmes, les chevaux, les lauriers et les roses. Il faut fouler au pied des fleurs à peine écloses. Il faut beaucoup pleurer, dire beaucoup d'adieux. Puis le cœur s'aperçoit qu'il est devenu vieux. Et les fées qui
son vin nous découvre les causes de ces biens passagers que l'on goûte à demi. Le meilleur qui nous reste est un ancien ami. On se brouille, on se fuit, qu'un hasard nous rassemble. On s'approche, on sourit, la main touche la main, et nous nous souvenons que nous marchions ensemble, que l'âme est immortelle et qu'hier c'est demain. Moon de Camille M. Depuis le jour où je suis née, tu n'as pas cessé de m'aimer, mais c'est pareil pour moi. Je ne peux pas vivre sans toi. Imagine que mon cœur c'est l'espace, et il y a plein de places. Et tout ça, c'est rien que pour toi, pour que je te garde tout près de moi. Tu es la lune qui éclaire mes nuits, afin qu'il n'y ait pas d'ombre sur mon chemin, et que je vive bien. Tu es mon diamant, tout en argent. Tu es mon trésor, tout en or. Tu es la pierre la plus précieuse, celle qui est la plus merveilleuse, celle qui est la plus bleue et qui fait briller mes yeux. Je pourrais réunir tous les éléments de la terre afin de te construire ton univers, celui qui te fait rêver avec tes enfants à tes côtés. Je pourrais ramasser toutes les pétales de rose pour te créer un bouquet grandiose. Maman, sache que je ne pourrai cesser de t'aimer. Tu es ma maman tant adorée. Il passe les jours, mais ne passe pas mon amour. Il était une feuille d'après Robert Desnos. Il était une feuille avec ses lignes. Ligne de vie, ligne de chance, ligne de cœur. Il était une branche au bout d'une feuille. Ligne fourchue, signe de vie, signe de chance, signe de cœur. Il était un arbre au bord de la branche. Un arbre, digne de vie, digne de chance, digne de cœur. Cœur gravé, percé, transpercé. Un arbre que nul jamais ne vit. Il était des racines au bout de l'arbre. Racines, vigne de vie, vigne de chance, vigne de cœur. Au bout des racines était la terre tout court, la terre toute ronde, la terre toute seule au travers du ciel, la terre. L'homme qui te ressemble, d'après René Filon. J'ai frappé à ta porte, j'ai frappé à ton cœur. Pourquoi me repousser? Pourquoi mon frère? Pourquoi me demander si je suis d'Afrique, si je suis d'Amérique, si je suis d'Asie, si je suis d'Europe? Pourquoi mon frère? Pourquoi me demander la longueur de mon nez, la couleur de ma peau? Pourquoi mon frère? Je ne suis pas un noir, je ne suis pas un rouge, je ne suis pas un jaune, je ne suis pas un blanc, mais je ne suis qu'un homme. Ouvre-moi mon frère, ouvre-moi ta porte, ouvre-moi ton cœur, car je suis un homme, l'homme de tous les temps, l'homme qui te ressemble. L'amitié, d'après Anne Blondeau. L'amitié est une chaîne parsemée de fleurs. Parfois ces fleurs ont des épines, ces épines, le corps s'égratine. Mais le temps par bonheur les guérit, et la vie à nouveau nous sourit. L'amitié est une grande solidarité, c'est l'union de quelques-uns tristes ou gais, avec une autre heureuse ou peinée. C'est un pacte d'amour et de fidélité. Cet enfant, d'après Ibn Insha, cet enfant affamé, décharné, cet enfant, qui est-il? Cet enfant accroupi sur la terre désolée, sa faim et rien pour l'apaiser, sa soif et rien pour l'étancher, sa nudité et rien pour la couvrir. Cet enfant, c'est le fils d'Adam, de celui dont vous et moi sont aussi les enfants, noirs, blancs ou rouges. Il est l'homme, nous vivons dans un même monde, sur une même planète, de cette terre qui appartient à nous tous, qui l'habitons, à lui, à vous, à moi. Cet enfant, c'est la famille. Si seulement l'on pouvait lui donner à manger, si seulement l'on s'occupait de lui, si seulement l'on l'habillait, si seulement quelqu'un le prenait dans ses bras, alors vous le verriez se transformer en un bel enfant, plein de force et de vie. Cet enfant, qui est-il? C'est le nôtre, c'est le vôtre, c'est le mien. Cet enfant est tout ce qui lui ressemble. La grand-mère d'après Gérard de Nerval. Voici 3 ans qu'est morte ma grand-mère, la bonne femme, et quand l'enterra. Parents, amis, tout le monde pleura, d'une douleur bien vraie et bien amère. Moi seul j'errais dans la maison, surpris, plus que chagrin. Et quand j'étais proche de son cercueil, quelqu'un me fit reproche de voir cela sans larmes et sans cris. Douleur bruyante et bien vite passée. Depuis
3 ans, d'autres émotions, des biens, des mots, des révolutions ont dans les murs sa mémoire effacée. Moi seul j'y songe, elle la pleure souvent. Depuis 3 ans, par le temps prenant force, ainsi qu'un nom gravé dans une écorce. Son souvenir se creuse plus avant. Sagesse, d'après Paul Verlaine. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit, doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit, chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait au toi que voilà, pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait au toi que voilà de ta jeunesse?